Oke, baik. Mulai saja. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih kepada teman-teman semuanya yang sudah hadir di pertemuan kita pada hari ini. Nah, seperti biasa kita akan melanjutkan kembali. Pada pertemuan kali ini kita sudah masuk ke pertemuan kelima ya, yang harusnya kemarin ini. Nah, di sini tema yang akan kita bahas yaitu mengenai Beschreibungen und Präzision, ya, Präzision ya, itu deskripsi dan ketepatan ya, presisi ya. Oke, seperti biasa kita baca dulu beberapa ungkapan di sini sebelum kita masuk ke materi. Ya. Nah, di sini dia bilang yang pertama, di in Deutschland geborene Schauspielerin ist sehr bekannt. Die in Deutschland geborene Schaus Schauspielerin ist sehr bekannt. Der auf dem Tisch liegende Laptop gehört ihr. Laut lachenden Kinder spielen draußen. Der gestern gekaufte Pullover war sehr teuer. Oke, yang pertama dari Mbak Dina dulu. Die in Deutschland geborene Schauspielerin ist sehr bekannt. Die in Deutschland geborene Schauspielerin ist sehr bekannt. Der auf dem Tisch liegende Laptop gehört mir. Die laut lansenden Kinder spielen draußen. Der gestern gekaufte Pullover war sehr teuer. Oke, good. Next, Mbak Dina. Halo, Mbak Bila. Halo Kak. Oke, siap. Ya, Oke. boleh coba dulu ya. Iya Kak. Die in Deutschland geborene Schauspielerin ist sehr bekannt. Die in Deutschland geborene Schauspielerin ist sehr bekannt. Der auf dem Tisch liegende Laptop gehört mir. Die laut lachenden Kinder spielen draußen. Der gestern gekaufte Pullover war sehr teuer. Oke, good. Ya. Nama tadi di in Deutschland geborene Schauspielerin ist sehr bekannt ya. Aktris kelahiran Jerman ini sangat terkenal ya. Die in Deutschland geborene Schauspielerin ist sehr bekannt ya. Sama ya. Tidak sadar loh jadi ini setelah ini nih kayaknya kopi ya. Yang kita lanjut yang ketiga, der auf dem Tisch liegende Laptop gehört mir. Itu laptop yang ada di atas meja itu adalah milik saya. Dan di laut lachenden Kinder spielen draußen. Anak-anak yang tertawa riang itu bermain di luar. Der gestern gekaufte Pullover war sehr teuer. Ya, bahwasanya sweater yang dibelikan kemarin itu harganya sangat mahal. Ya, oke. Lanjut di sebelahnya ya. Im Fenster sitzende Frau liest ein Buch. Das in Spanien produzierte Olivenöl ist sehr hochwertig. Der über das Thema sprechende Professor erklärt alles sehr klar. Das vom Sturm zerstörte, das zerstörte Dach muss repariert werden. Die in der Sonne liegenden Katzen schlafen freundlich. Ya. Oke, lanjut dari Mbak Mila dulu.
Die am Fenster sitzende Frau liest ein Buch. Das Spanien-produzierte Polyphenol ist sehr hochwertig. Der über das Thema sprechende Professor erklärt alles sehr klar. Das Konsum des Sorte, das muss repariert werden. Die in der Sonne liegenden Katzen schlafen friedlich. Ya, lanjut, Mbak. Die am Fenster sitzende Frau liest ein Buch. Das in Spanien produzierte Polyphenol ist sehr hochwertig. Der über das Thema sprechende Professor erklärt alles sehr klar. Das Formstum zuerst das muss repariert werden. Die in der Sonne liegenden Katzen schlafen friedlich. Ya. Nah, tadi mulai dari yang pertama, dia bilang bahwasanya di am Fenster sitzende Frau liest ein Buch. Wanita yang duduk di dekat jendela sedang membaca buku. Das Spanien produzierte Olivenöl ist sehr hochwertig. Minyak zaitun yang diproduksi di Spanyol itu memiliki kualitas yang sangat tinggi. Der über das Thema sprechende Professor erklärt alles sehr klar. Ya. Profesor yang membahas topik tersebut menjelaskan semuanya dengan sangat jelas. Das vom Sturm zerstörte, das muss repariert werden. Itu apa yang hancur ya, akibat badai harus diperbaiki. Yang terakhir di situ, yaitu die in der Sonne, liegenden Katzen schlafen friedlich ya. Itu kucing-kucing yang berbaring ya di bawah sinar matahari tidur dengan tenang gitu ya. Untuk materi kita ataupun contoh-contoh dari materi kita pada ya. Sekarang kita masuk ke materi kita ya, mana pada pertemuan kali ini kita akan membahas yaitu mengenai Erweiterte Partizipal Konstruktionen, yaitu ini adalah struktur kalimat ya dalam bahasa Jerman yang menggunakan particip eins, itu particip presens ya, tahu kita selama ini, ataupun particip zwei sebagai penjelas tambahan. Nah, ini untuk memberikan deskripsi lebih singkat, padat, dan juga formal. Ya, jadi lebih fokus pada penulisan. Jadi untuk particip eins, ya, biasanya kita menunjukkan aksinya, ya tentunya sedang berlangsung, ya karena kalimatnya bentuknya presens ya, berarti di masa sekarang. Nah, maka itu biasanya bentuknya adalah verbnya, kita tambahkan akhirannya itu berupa huruf D. Nah, seperti lachen, jadi lachen, ya tambah D, ya, yang artinya yang sedang tertawa, ataupun arbeiten, ya, arbeiten, ya, yang sedang bekerja. Nah, maka di sini, ya, sebagai contohnya yaitu der Mann, der liest ist mein Vater. Ya, pria yang sedang membaca adalah ayah saya. Nah, dari kalimat yang panjang seperti ini kita singkat menjadi der lesende Mann ist mein Vater. Nah, jadi kata kerjanya di situ ya, yang berubah menjadi kata sifatnya di sini ya, lesen. Ya, maka di sini akhiran dari kata kerjanya, kata sifatnya, kita tambahkan e. Ya, ini sesuai dengan yang sudah kita pernah pelajari ya dulu ya, itu di adjektif declination ya, yang melihat akhiran dari kata sifat. Ya, jadi dia lesende Mann ist mein Vater. Ini seperti itu ya. Nah, ini kira tadi adalah contohnya lagi. Sampai di sini mungkin ada pertanyaan dulu. Coba.
Aman, Kak. Ada karena partisip eins bentuknya. Sekarang kita coba cek yang partisip zwei-nya. Ya, nah, kalau partisip zwei berarti menunjukkan situasi yang berupa hasil ya. Berarti tindakannya ini sudah selesai ataupun sudah terjadi di masa lalu. Nah, di sini ya kita menggunakan partisip perfect ya dari kata kerjanya. Nah, itu sebagai halnya often dia menjadi often kan karena kan bentuknya dari masa lampau ya. Berarti tinggal kita tambahkan, tinggal kita letakkan dia sebagai partisip zwei-nya. Itu jadi go often itu artinya dibuka, zerstören menjadi zerstört dihancurkan, ataupun machen menjadi gemah. Nah, sebagai contoh lagi nih, di sini dia bilang das Haus ya, yaitu das 1900 gebaut ya, wurde ist ya, ya. Jadi rumah yang dibangun pada tahun 1900-an itu sangat tua ya. Nah, maka di situ dia menjadi apa? Yaitu das 1900 gebaute. Nah, ya, Haus is ya, ya, yaitu rumah yang dibangun pada 1900-an itu sudah sangat tua. Nah, jadi kata gebautnya di sini tinggal ditambahkan itu tentunya akhiran itu kan yang ditambahkan adalah ee. Ditambahkan di situ kan juga sama karena dia sebagai adjektif pada bentuk nominasi. Ini, yuk, kan? Ada mungkin kita coba lanjut dulu ya. Nah, berarti di sini tadi partisip eins plus nomen ini bentuknya adalah bentuk masa sekarang ya, ataupun dalam bentuk present. Itu dicontohkan dia lachende Junge spielt im Garten ya, yaitu anak laki-laki yang sedang tertawa itu bermain di taman. Pun yang kedua itu cara bentuknya dibilang bahwasanya das im Jahr 2000 gebaute Gebäude ist modern ya, bahwasanya tak bangunan yang dibangun ya, gedung yang dibangun pada tahun 2000-an itu modern gitu, ya. Dengan ya ya. Jadi di sini particip by ya, kemudian ya song di situ lalu disebutkan dia itu nomennya ataupun kata bendanya ya. Sebagai contoh di situ di in Berlin lebende Frau ist Lehrerin ya. Bahwasanya yang tinggal di Berlin itu adalah ya, wanita yang tinggal di Berlin itu adalah seorang guru. Ini lebih menunjukkan itu posisi di mana terjadinya tindakan tersebut ya. Lalu yang berikutnya itu sebagai keterangan. Nah, partisip konstruksion plus Hauptsatz ya. Plus Hauptsatz berarti dengan kalimat ataupun dengan kata kerja dengan kalimat yang utamanya ya. Nah, in Berlin leben arbeitet sie itu als Ärztin ya. Maksudnya di Berlin hiduplah ya, leben ya, hidup di Berlin itu arbeitet sie ya, dia dia hidup dan bekerja sebagai dokter ya. Oke. Sekarang kita coba lagi untuk menjawab contoh-contohnya juga ya, seperti biasa. Nah, kita coba dari yang pertama dulu. Das Auto, das in Deutschland produziert wurde, ist sehr teuer. Nah, kira jawabannya apa ini? Coba, kalau emang oke, coba dulu nih dari Mbak Bila dulu nih.
Oh, Itu hmm. das dulu ya. Ya, Das, das in Deutschland Kak. ya, das in Deutschland. Bentar, maaf. Das in Deutschland produziert wurde Kak. Oke, produziert di situ berarti menjadi produzierte apa Oh, yang diproduksi? produziert. Kenapa Kak? Salah? Das. Berarti produzierte Auto. Oh, wordenya nggak dibawa Kak. Berarti. Ah, enggak. Wordanya jangan lagi. Word dari situ kan bentuknya kalimat perfect nanti jadinya kan. Oh, iya ya. Nah, Berarti das in Deutschland produzierte Auto ist sehr teuer Kak. oke ya. Das in Deutschland produzierte Auto ist Mm-mm. sehr teuer gitu ya. Nah, jadi das in Deutschland produzierte karena di situ ada kata ergänzungnya kan dulu ya. Iya, iya. Siap-siap Kak. Next berikutnya kita coba lagi nih. Die Frau, die in Berlin wohnt, arbeitet als Lehrerin. Oke, Mbak Dina coba. In Berlin, wonen. Ya, di in Berlin. In Berlin, wonen. Hmm, Wohnen, wohnen, wohnen apa jadinya? Wonen si. Akhiran dari kata kerjanya itu apa kalau misalkan kalimatnya adalah bentuk presens? Present kan. Wone. Jadi wohnen, Bener? Apa har? Wonen apa wone? wohnen. Kan Oh, kalau tadi, wohnen itu saya nanti kan. Kan tadi kan ini kan bentuknya jadi infinitif dari wohn menjadi wohnen. Akhiran dari tadi aku jawab wonen juga. ya, wohnennya ditambahkan apa? Akhirannya. Oh, kalau present kan Huruf D ya. ode Jadi, ya. jadinya Vonende gitu kan. Wonende, eh, wonende, wonende sie arbeitet als Lehrerin. In Berlin, wonende Mhm. Vonende. sie Jangan Z. Di situ kan ada. di Frau gitu. Iya. In Berlin, wonende Frau arbeitet als Lehrerin. Aha, gitu. Jadi di in Berlin, Vonende Frau arbeitet als Lehrerin. Oke, kita coba lagi. Sekarang gantian Mbak Wila. Die Kinder, die im Garten spielen, sind meine Nachbarn. Di Im Garten Spielende Spielen Kak. Spielen. Spielen Kinder. Spielen apa jadinya? Itu kinder ya? Iya. Kinder berarti satu atau banyak? Hmm, banyak.
Suaranya nggak kedengeran. Halo? Jadinya apa harusnya spielennya? Pendek, Kak. Jadinya spielen, Spielenende. spielenden. Halo, Kak. Ya, halo? Suara saya kedengeran nggak? Halo, halo? Halo, Halo? Bisa kedengeran suara saya? kedengeran, Kak. Oke. Nah, jadinya kan di situ kan karena anak-anak artinya spielenden jadinya kan. Oh, berarti Spielenden. Die im Garten spielenden Kinder sind meine Nachbarn. Nah, gitu ya. Dem Garten spielenden Kinder sind meine Nachbarn. Oke, coba lagi. Mbak Dina. Hmm. Der Mann verletzt Jerman, der Mann verletzen, Verlet. verletzende, verletzende. Jangan Jadi, jadi de. Lihat di situ. Ada kata wurde. Berarti di kalimatnya ini bentuk lampau. hmm, Nah, berarti ke verletz gitu. Verlet. Ini kan verlets. Karena di sini bentuknya adalah untrennbar. Maka menjadi verlets. Tambah e aja langsung di akhiran. Verlet. Der Mann verletze liegt im Krankenhaus. Oke. Der verlets teman liegt im Krankenhaus. Ya. Oke deh. Yang questionnya semuanya. Nah, sekarang kita coba latihan dulu lah ya. Untuk bagian berikutnya di sini. Nah, di sini saya akan minta nanti beberapa soal aja ya. Nah, yang pertama mungkin saya coba jelaskan dulu ya. Kita lihat latihannya supaya teman-teman punya gambaran itu ya. Nah, yang pertama, di situ dibilang bahwasanya Diaman, dia impart yok in mein Nachbar. Nah, secara bentuknya di sini jelas ya, Diaman di impart yok is mein Nachbar. Jadi jawabannya adalah tuh dia impart Jogende ya, karena di situ kalimatnya bentuk masa sekarang ya. Partisip ein seperti ya, Jogendeman is mein Nachbar. Ya, gitu. Lalu yang kedua yaitu die Musik hörenden ya. Die Musik hörenden Kinder machen Hausaufgaben ya. Yang ketiga di situ das im Jahr 1900. Nah, gebaute Haus ist sehr alt. Ini baru nih ya, kejadiannya dia adalah bentuknya apa? Bentuknya di sini adalah partisip zwei-nya ya. Nah, kalau tadi kan kalau yang partisip eins maka yang dilakukan hanya yaitu höre ya, karena dia bentuknya hören kan akar katanya ditambahkan huruf D. Nah, karena kebetulan subjeknya adalah di musik di sini, ya, sorry, yaitu kinder di sini. Tadi kan di sini bentuknya jamak ya, makanya ditambahkan en. Sedangkan tadi juga sama nih, yogen, ya. Nah, ditambahkan huruf D, kemudian ditambahkan karena mannya di situ tunggal, ya. Sedangkan ini, ya, partisip zwei-nya aja langsung diambil yaitu dari kata gebaut menjadi gebaut.
Nah, ataupun yang keempat di situ die an der Kasse Arbeit. Nah, karena di sini arbeitet dibilang kan berarti kalimatnya bentuk masa sekarang juga ya. Jadi arbeitete is finally ya. Sorry, arbeiten kok jadi arbeitete. Arbeiten akar katanya kan ditambah d kemudian akhirannya e ya. Sesuai dengan adjektif. Ya, jadi di an der Kasse arbeitende Frau is finally ya. Nah, sekarang kita akan bagi dua nih ya. 6, 5, 6, dan 7 saya berikan pada Mbak Dina. 8, 9, 10 untuk Mbak Bila ya. Silakan ya, boleh cek dulu jawabannya. Langsung aja. Der Gesten gebake, gebake, Ya, Gestern. gebake Kuchen. Kenapa jadi gebak ke? Gebaken. Nah, gebaken. Ne, Kuh. langsung ya. E-nya jangan lupa. Gebaken. Gebakene. Oh, tambah lagi kan? Iya, Ah, seperti tadi kan ini kan. Gebaut jadi gebaute. Berarti gebaken menjadi gepa. oh, bukan karena kuchennya banyak. Enggak. Dia kuchennya di situ kan posisinya kan enggak ini ya. Tadi ini kan. Dia kuchen itu kan memang satu katanya kan. Kuenya udah. Oh, gitu. Jadi bukan kue yang banyak gitu ya. Bukan. Jadi pakainya di jadinya kan. Kalau yang banyak itu kan posisi tunggal itu kan nggak mungkin pakai der kan. Jadi der Gesten gebakene Kuchen Max Lecker. Hmm, ya, itu schmeckt lecker ya. Dia gestern gebackene Kuchen schmeckt lecker. Oke. Das Terus? for them. Ah, Ya, das for them Haus. das for them house. Hmm, ten. Jangan jadi stand. Eh, Kalau katanya, akar katanya dulu. Kan. Itu menjadi asal katanya dari stehen ya. das for them house. Stay, stay gitu. Stehende. Stayende. Mhm. Gehört. Autonya taruh di mana? Belakang. Oh ya sorry, stehende Auto. Oh, stayende. Das for them house. Stayende Auto gehört meinem Vater. Oke, gehört meinem Vater. Iya. Di im Labor Experimentieren Studenten Bikin sincere dulu. kon Erga ah ininya. Di im labor. Iya. di im Labor Experimentieren Eksperimen, tiren, Tirene eh tiren, Tirenen tirenden ya. Langsung aja kan eksperimen, tiren, den. Tiren Tirenden Ah, Studenten sincere consentieret. Ya, jadi di im Labor experimentierende Studenten sind sehr konzentriert ya. Oke, good. Nah, maksudnya Mbak ya. Hati-hati ya bedain ya antara bentuk yang ini ya, bentuk yang apa namanya? Partisip eins atau zwei ya, masa sekarang atau masa lampau ya.
Oke, Mbak Mila silakan. Der gebissene Hund muss zum Tierarzt. Tierarzt. Gitu. Gimana kok bacanya? Tierarzt. Tier Arts. Oh, ti Tierarzt. Oh, oke. Dokter dokter hewan ya. Iya. Oke, oke. Benar nggak tadi, Kak? Ya, jadinya der gebissene Hund muss zum Tierarzt ya. Oke. In diesem Hotel übernachtenden Leute sind Touristen. Di in diesem Hotel. Übernachtenden Oh, nach Ländern. Leute, Den, Leute sind Touristen. okay. Terakhir. Der letzte Woche gezeigte Film war spannend. Okay. Ja, itu dia letzte Woche gezeigt. Der Film war spannend ya. Good. Ya, jadi gitu ya. Sekarang mungkin kita lanjut dulu ya untuk bagian berikutnya. Kita akan berlatih Yogan seperti biasa. Itu Verstehen von Italien, Beschreibungen und Hinweise ya. Kita akan memahami deskripsi dan juga petunjuk yang detail ya. Oke, silakan boleh dibaca dulu soalnya. Jadi sebelum kita putar audio ya. Langsung aja, Kak. Audio yang pertama ya. Pertama, kedua, dan ketiga ya. Audio 1. Die Polizei sucht einen Mann, etwa 35 Jahre alt, dunkelhaarig, tragend eine schwarze Jacke und eine Brille. Er wurde zuletzt in der Nähe des Bahnhofs gesehen. Eine Frau, die den Mann gesehen hat, beschreibt ihn als ruhig und freundlich wirkend. Audio 2.
Das neu eröffnete Hotel befindet sich im Stadtzentrum. Es bietet modern ausgestattete Zimmer und einen großen Wellnessbereich. In den hell beleuchteten Räumen gibt es kostenloses WLAN. Die meisten Gäste loben die freundliche Bedienung und das reichhaltige Frühstück. Audio 3. In der neuen Ausstellung werden Gemälde gezeigt, gemalt von jungen Künstlern aus verschiedenen Ländern. Besonders beliebt sind die Werke mit hellen Farben, darstellen Szenen aus dem Alltag. Viele Besucher bleiben lange vor den beeindruckend gestalteten Bildern stehen. Ulang, Har. Boleh ulang. Oke, siap. Audio 1. Die Polizei sucht einen Mann, etwa 35 Jahre alt, dunkelhaarig, tragend eine schwarze Jacke und eine Brille. Er wurde zuletzt in der Nähe des Bahnhofs gesehen. Eine Frau, die den Mann gesehen hat, beschreibt ihn als ruhig und freundlich wirkend. Audio 2. Das neu eröffnete Hotel befindet sich im Stadtzentrum. Es bietet modern ausgestattete Zimmer und einen großen Wellnessbereich. In den hell beleuchteten Räumen gibt es kostenloses WLAN. Die meisten Gäste loben die freundliche Bedienung und das reichhaltige Frühstück. Audio 3. In der neuen Ausstellung werden Gemälde gezeigt, gemalt von jungen Künstlern aus verschiedenen Ländern. Besonders beliebt sind die Werke mit hellen Farben, darstellen Szenen aus dem Alltag. Viele Besucher bleiben lange vor den beeindruckend gestalteten Bildern stehen. Oke, silakan. Boleh coba dicoba ya.
Oke, good. Ya semua kita coba cek ya. Di sini Hören 1-nya dibilang di situ bahwasanya die Polizei so einen Mann, etwa 35 Jahre alt, hellhaarig, trägt eine schwarze Jacke und eine Brille. Er wurde zuletzt in der Nähe des Bahnhofs gesehen. Eine Frau, die den Mann gesehen hat, beschreibt ihn als ruhig und freundlich. Ya. Ini pertanyaan bahwasanya wie alt is der Mann ungefähr ya, kira-kira berapa umurnya, itu 35 tahun ya. Pas trik ya, apa yang dia pakai, bahwasanya dia menggunakan tadi dia bahwasanya Regen eine schwarze Jacke und eine Brille ya. Jaket hitam dan sebuah kacamata. Berarti jawaban nomor 2 ini masih di B ya. Lalu der Mann wurde in einem Park gesehen. Nah, bahwasanya pria tersebut terlihat ya, yaitu di mana, di sebuah taman. Ini jawabannya false ya, karena di sini dia bilang in der Nähe des Bahnhof ya, itu di dekat stasiun. Oke ya. Next yang kedua, das neue FO Air of Nature Hotel befindet sich im Stadtzentrum. Es bietet modern ausgestattete Zimmer und einen großen Wellnessbereich. In den hell beleuchteten Räumen gibt es kostenlos WLAN. Die meisten Gäste löben die freundliche Bedienung und das reichhaltige Frühstück. Ya, nomor 1 di sini, wo liegt das Hotel? Di mana letak hotelnya? Bahwasanya das neue Hotel befindet sich im Stadtzentrum. Ya, berarti nomor 1 itu. Oke. Lalu was gefällt das Gästen besonders? Apa yang sangat disukai oleh para pengunjungnya? Bahwasanya di situ dia bilang in der hell beleuchteten Räumen gibt es kostenlos WLAN. Ya. Die meisten Gäste loben die freundliche Bedienung. Ya. Berarti dia menyukai apa? Yaitu das Frühstück und die Bedienung. Ya, sarapannya ya. Dan das Hotel ist alt und tradisional. Nah, ini jelas salah ya. Karena dari awal dia bilang ya, neu eröffnete Hotel ya. Next, yang terakhir, Hyundai-nya di sini yaitu Kunstgalerie ya. Itu galeri seni ya. Ini dia menjelaskan bahwa in der neue Ausstellung werden Gemälde gezeigt, gemalt von jungen Künstlern aus verschiedenen Ländern. Besonders bleibt sind die Werke mit hellen Farben, das Talent setzen ja aus dem Alltag. Ja. Viele Besucher bleiben lange vor dem beeindruckend gestalteten Bildern stehen. Ya. Nah, di sini dia membahas tentang pameran ya. Maksudnya was wird in der Ausstellung gezeigt ya, apa yang akan ditunjukkan ya. Nah, pada pamerannya tersebut bahwasanya jelas ya, Gemälde. Ya, bukan patung ya, ataupun fotografi ya, tapi lukisan ya. Lalu wie sind die Kunstwerke beschreiben, itu bagaimana karya seni tersebut dijelaskan. Itu hell und Lebensnach ya, itu cerah dan realistis. Lalu di Besucher interessieren sich kaum für die Bilder. Para pengunjung hampir tidak tertarik ya. Nah, ini jelas salah juga ya. Oke, jawabannya di sini ya, yaitu BBF, BBF, BBF ya, BBF semua ya. Nah, Mbak Mila salah di bagian ketiga ya. Mbak Dina salah di bagian 1 dan 3 ya. Oke, betul ya. Ini harus terus dilatih ya. Jadi kalau bisa ke depannya mudah-mudahan bisa hadir semua nih, saya harapkan ya. Ya. Oke deh, sekarang kita lanjut ke bagian berikutnya. Kita akan berlatih sprechen ya di sini ya. Präzise Information dan Supersonen, Worten und Dingen geben ya. Memberikan informasi yang tepat tentang orang, tempat dan juga benda. Nah, di sini silakan ya, yang menjadi Claranya saya minta dari Mbak Bila, yang menjadi Paulnya Mbak Yeni, Mbak Dina ya. Silakan, boleh coba dipraktikkan. Paul gibt es eine Person, die du besonders bewunderst? Ja, meine ehemalige Deutschlehrerin Frau Berger. Sie war sehr geduldig und hatte immer gute Laune. Wie sah sie aus? Sie war mittelgroß,
hatte kurze braune Haare und trug immer farbenfrohe Kleidung. Ihr Lächeln war ansteckend. Und was macht sie besonders? Sie konnte schwierige Themen so erklären, dass jeder sie verstand. Auch sie uns immer an uns selbst zu glauben. Das klingt wirklich toll. Ich finde Selbstunterrichten bleiben uns im Gedächtnis. Genau, deshalb bewundere ich nur Wissen vermittelt, sondern auch Mut gemacht. Oke, good. Tentu saja. Nah, coba sekarang cari yaitu kalimat yang mengandung materi yang sudah kita pelajari tadi. Ini termasuk nggak sih Kak yang außerdem motivierte sie uns immer. Yang mana? Yang Paul itu termasuk Paul. yang außerdem, ya yang Paul, yang außerdem motivierte itu termasuk Kak. Oh ya, benar. Motivierte ya. Iya. Oke. Masih ada lagi Kak. Lagi nggak? Ihr Lansen war ansteckend itu kan? Oh. Mana Pak? Yang Paul, Yang Paul. ihr Lächeln war Iya. ansteckend. Mana ya? Given. Dan baris keempat. 1, 2, 3, 4 terakhir ya. Now they have begun ich sie. Lihat nih, nur bisa. Mittag, Sonder, Bukan yang atas, Sir. yang atas. Ini, Atas lagi. terus lagi nih. Ya itu. Nah dia, hatte kurze braune Haare und Augen. Ya kalimat terakhir. Ir Lachen ya. Ketawanya Enggak tuh. kan ya. Kan. Masih ada lagi nggak sih Her? Hatte udah deh kayaknya. Satu itu aja. Oke, maaf ya. Kirain tadi masih ada lagi ya. Udah. Nah, mending tak cari aja ya. Yaitu dari kata kerja yang dia menjadi
ya sebagai kata sifat ya dalam kalimat tersebut ya. Hmm. Ikut ya. Sekarang kita masuk ke latihan berikutnya. Di sini kita akan berlatih to listen gitu ya. Nah, pada bagian ini kita akan berlatih membaca dari ya, yaitu Versen Kontexten mit komplexen Beschreibung. Ya. Wien ist eine der schönsten Städte Europas. Bekannt für ihre historischen Enak Gebäude belajar. und die klassische Ah, Musiktradition. lah kamu Besucher kakak bilang apa sehen loh? viele prächtig renovierte Paläste und Kirchen. Erbaut im 18. Jahrhundert. In den Straßen kann man Künstler sehen, spielen auf ihren Instrumenten. Besonders beeindruckend ist der Stephansdom, gelegen im Zentrum der Stadt. Oke, yang pertama dari Mbak Dina dulu, boleh coba dibaca teksnya. Die Stadt Wien. Wien ist einer der schönsten Städte Europas, bekannt für ihre historischen Gebäude und die klassische Musiktradition. Besucher sehen viele prächtig renovierte Paläste und Kirchen. Erbaut im 18. Jahrhundert. In den Straßen kann man Künstler sehen, spielende auf ihren Instrumenten. Besonders beeindruckend ist der Stephansdom, gelegen im Zentrum der Stadt. Oke, good. Good. Mbak Mila, silakan. Die Stadt Wien. Wien ist eine der schon sehr schönsten Städte Europas, bekannt für ihre historischen Gebäude und die klassische Musiktradition. Besucher sehen viele prächtig renovierte Paläste und Kirchen, erbaut im 18. Jahrhundert und und den Straßen kann man Künstler sehen, spielen auf ihren Instrumenten. Besonders beeindruckend ist der Stephansdom, gelegen im Zentrum der Stadt. Kan boleh coba dijawab ya semuanya.
kita cek ya. Nah, di situ dia menanyakan itu, tanya soalnya misalnya wofür ya is Wien bekannt ya. Itu wofür is Wien bekannt ya, kenapa ya? Bagaimana si Wien ini bisa menjadi terkenal ya? Bahwasanya karena ya klassische Musik und historische Gebäude ya, membuat dia terkenal itu adalah klassische Musiknya di sini. Wien ist eine schönsten Städte Europas, bekannt für ihre historischen Gebäude und die klassische Musiktradition ya. Jadi yang membuat si Wina itu terkenal adalah musik klasik dan juga bangunan sejarah bersejarahnya. Was kann man auf den Straßen sehen? Apa yang bisa dilihat di jalanan? Yang bisa dilihat di jalanan di situ adalah apa? Besucher sehen viele prächtig renovierte Paläste und Kirchen erbaut im 18. Jahrhundert. In den Straßen kann man Kunstler sehen. Ya, bisa melihat para seniman ya di situ ya. Dan juga spielen auf ihren Instrumenten ya. Berarti jelas musiker ya di sini ya. Yang bermain instrumen juga ya. Lalu wann wurde Wille Gebäude erbaut ya, kapan bangunan tersebut dibangun itu jelas ya tadi ya di abad ke-18. Lalu wo liegt der Stephenson ya, Stephenson ini katedral ya, Stephenson ini katedral gelegen im Zentrum ya, der Stadt ya, berarti im Zentrum. Lalu den Stephenson Stephansdom ya, desain modernes Gebäude, ini jelas falsch ya. Jawabannya sini berarti B A A B F. Oke, good. Thank you ya semuanya. Kita coba lagi ya untuk teks yang kedua ya. Der vergangene Garten di situ ya. In einem kleinen Dorf gibt es einen alten Garten, umgeben von hohen Bäumen. Die Pflanzen dort sind wild gewäschen, ja. Viele schon blühen im Frühling. Früher gehörte der Garten einem alten Ehepaar, das ihn mit Liebe gepflegt hat. Jetzt besuchen Kinder den Ort oft, spielen zwischen den bunten Blumen. Oke, silakan dari Mbak Dina dulu, boleh coba dibaca. Der vergessene Garten. In einem kleinen Dorf gibt es einen alten Garten, umgeben von hohen Bäumen. Die Pflanzen dort sind wild gewachsen. Viele Sonnenblumen im Frühling. Früher gehörte der Garten einem alten Ehepaar, das ihn mit Liebe gepflegt hat. Jetzt besuchen Kinder den Ort oft, spielen zwischen den bunten Blumen. Oke, next lanjut Mbak Mila, silakan. Der verges vergessene Garten. In einem kleinen Dorf gibt es einen alten Garten, umgeben von hohen Bäumen. Die Pflanzen dort sind wild gewachsen, viele Sonnenblumen im Frühling. Früher gehörte der Garten einem alten Ehepaar, das ihn mit Liebe gepflegt hat. Jetzt besuchen Kinder den Ort oft, spielen zwischen den bunten Blumen. Silakan boleh kembali dijawab ya.
Oke, good. Mention ya. Kita coba cek langsung. Nah, ini tadi dia bilang bahwasanya wo befindet sich der Garten, dia bilang ya. Im kleinen Dorf gibt es einen alten Garten. Ya, berarti in einem Dorf. Wie sieht der Garten aus? Bagaimana keadaannya? Bahwasanya Trockenbäume, die Pflanzen dort sind wild und gewächsen. Ya, berarti keadaannya wild und natürlich ya. Lalu wom gehörte ya. Itu wom gehörte der Garten früher ya. Itu siapa pemilik kebunnya dulu ya? Bosnya di sini dibilang Village Blumen im Frühling, früher gehörte dulunya itu ini milik dari Garten ya, ini milik pemilik dari taman ini adalah seorang Echeverria ya, seorang pasangan tua ya di einem alten Echeverria ya. Lalu wer besucht ihn jetzt oft? Nah, siapa yang sering mengunjunginya sekarang yaitu Kinder dibilang di sini ya. Ya, bosnya jetzt besuchen Kinder den Ort oft ya. Lalu der Garten ist im Winter besonders schön. Nah, taman ini sangat indah di musim dingin. Ini dia bilang bahwasanya bukan di musim dingin ya, melainkan di sini im Frühling ya. Salah ini jawabannya yang terakhir. Oke, berarti di sini jawabannya itu B A B C F ya. Oke, good, benar semua ya. Oke, dan question ya. Nah, sekarang kita masuk ke bagian terakhir. Di sini kita akan berlatih schreiben ya, einen Text mit Relativitätsen, verfassen, Details hinzuzufügen ya. Kita menulis teks dengan kalimat relatif untuk menambahkan detail. Oke. Nah, ini silakan ya dijawab seperti biasa ya. Sudah menanyakan, ich wohne in einer Stadt. Sie ist sehr groß. Der Park ich jeden Morgen spazieren gehe, ist sehr ruhig. Dort sehe ich viele Leute laufen und joggen. Es gibt auch ein Café, verkauft leckeren Kuchen. Silakan ya, cari kesalahannya. Halo, ayo. Silakan. Kok kayak bener semua. Har. Ayo, kira-kira di mana kesalahannya di situ? Coba saya sambil bantu deh. Ich wohne in einer Stadt. Nah, sie ist sehr groß, dia bilang. Itu boleh nggak pakai sie? Itu harusnya apa yang diganti, boleh ganti ini? Yang sangat besar, dia bilang.
Ayo, Mbak Bila, mana suaranya? Ini kak suaranya. Jawaban. Terus dengan jawabannya. Itu Leopard. D-nya itu diganti jadi apa harusnya di sini? Untuk Yang relatif mana? tuh. Kata Z yang ada di sini. Relatifnya jadinya apa harusnya? Si. Jadi nggak tahu kak. Oke, jadinya D di situ ya. Harusnya D sehr groß ist. Karena ini kan bentuk relatif kan. Nah, Oh iya deh. lanjut lagi. Der Park, ich jeden Morgen spazieren gehe, ist sehr ruhig. Nah, di mana kesalahannya itu? Leopard. Dia ini nggak sih kak? Ya, der Park in, Indem. ya in them. Indem ya dan Morgan. Ih dulu deh. Ya, Dan Morgan. in them. Spazieren kayaknya. Oke, ya. Nah, jadi in der Park, in dem ich. Nah, kenapa pakai dem? Karena di sini dia mengambil dari kata der Park-nya ya. Iya. Dort sehe ich viele Leute laufen und joggen. Di Laufen kak. Oke, di laufen ya. Unjungan. Nah, und joggen. Oke. Escape out. Ayo kak. Terakhir, es gibt auch ein Café verkauft leckeren Kuchen. Itu Escape out ein Café. Das leckeren Kuchen Verkauf. Oh, Verkaufnya di belakang kak. benar ya. Good. Apabila semua jadi jawab. Oke deh. Baik, mungkin itu dulu ya. Mbak Dina, sampai sini ada pertanyaan dulu. Ada. Ya. Oke, baik. Dan question ya semuanya. Ini dulu ya untuk pertemuan kali ini. Kita lanjutkan lagi pertemuan berikutnya minggu depan ya. Oke, sudah semuanya. Lass uns die Klasse schließen. Tschüss und auf Wiedersehen. Danke. Tschüss. Dankeschön kak. Oke, bitte.